ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ท่านได้ให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านจะให้ทางคณะเจ้าภาพได้ตอบแทนท่านบ้าง ท่านก็สามารถประสานมาได้นะครับ ทางเจ้าภาพยินดีที่จะน้อมรับใช้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ไหนอะ ฮะ รอ Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ jhānasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamappannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisametitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitañca paññattiyo. Paññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Ettāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto asamayavimutto, kuppadhammo akuppadhammo, parihāna aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato, bhabbā agamano pāpaggamano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahantāya paṭipanno puggalo upalabbhati khattāparamatthenāti. Āmantā. Khatto paramattho tato so puggalo upalabbhati kaccitatthaparamatthena?ti. Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati kaccitatthaparamatthena, tena vata re vattabbe yo saccikaṭṭho paramattho tato so puggalo upalabbhati kaccitatthaparamatthena?ti. Micchā. Ye keci kusalā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. วัยรุ่นนี่แหละ